Alright, so in today's video, I will be teaching on topic of DNA replication in chapter 4. So, bab ni ada susah sikit, tapi sebenarnya prosesnya senang saja. Kita just perlu faham apa tugas setiap satu yang terlibat dalam DNA replication. So, apa tujuan DNA replication? Tujuan DNA replication adalah untuk kita menghasilkan copies of the mother DNA molecule to produce more DNA lah. Kita menghasilkan lebih banyak DNA sebab dalam sel kita menghasilkan lebih banyak DNA, dan DNA lama akan menjadi rosak ataupun mati. So DNA replication ni penting untuk kita punya sel-sel badan. So, macam mana proses DNA replication ni? First things first, kita ada mother DNA ataupun DNA molekul yang asal dengan dia punya semua dua-dua strand dia. So, untuk mula dia punya proses, kita perlu ada enzim. Nama enzim itu adalah enzim ini, DNA helicase. Tugas DNA helicase ini adalah untuk kita kasih pisah ini strands menjadi replication fork. So, mari kita tukar dia. Padam sikit. So, dia akan menjadi bentuk begini. So, ini adalah tugas DNA helicase untuk kita unwind kita punya DNA strand supaya dia terbahagi kepada dua, dikenali sebagai replication fork. Alright, dah settle part ini. So, DNA helicase boleh sudah hilang. Boom. Itu tugas DNA helicase, alright? First step. Now, second step kita. Kali ini pula ada dinamakan DNA primase. DNA primase pula akan meletakkan RNA primer. Kita anggap inilah DNA primase kita. Dia akan meletakkan primer ke atas setiap strand ini. Primer ni basically RNA lah. So, dia akan gabungkan begini. Tapi dia ada prosesnya sendiri, dia ada jalannya sendiri. Ada dua jenis. So, dalam DNA replication ada dua jenis strand, yaitu lagging strand dan leading strand. Leading. Saya anggap yang atas ni leading lah. Kalau leading ni, dia akan sentiasa ikut DNA helicase. So, kalau DNA helicase, contohnya DNA helicase ini, dia ke arah sini, maksudnya leading tu pun mesti ikut. Dia mesti di belakang DNA helicase dan dia mesti continuous. Dia tidak akan berhenti. DNA primase akan letak satu primer dan dia akan continuous. Bergerak continuously ke arah DNA helicase. Ini leading. Dia akan mengikut. Dia terus ikut saja. Meanwhile, lagging pula, dia ke belakang. Dia melawan arah DNA helicase. Lagging kan dia ke belakang. So, kalau lagging, seperti namanya, dia akan terberhenti-berhenti. Discontinuous maksudnya. Dia akan grow discontinuously. So, dia akan 1, 2, 3 dan seterusnya. Tapi kalau untuk lagging strand, dia akan menghasilkan secara pendek-pendek, discontinuous kan, dalam bentuk yang dinamakan sebagai Okazaki fragment. Banding dengan leading strand yang continuous je dia punya RNA strand,
Untuk lagging strand, ini lagging, dia akan terberhenti. So, satu primer, satu Okazaki fragment. Satu primer, satu Okazaki fragment. Satu primer, satu Okazaki fragment. Dia hasil berhenti. Sebab dia lagging. Dia apalah, terlagging. Tahu kan maksud lagging? Dia terberhenti, sambung. Berhenti, sambung. So DNA primase letakkan sini satu saja primer di leading strand, manakala di sini di lagging strand dia letak banyak primer, sebab kita perlukan banyak lah Okazaki fragment kita untuk hasilkan DNA. So kita dah selesai dalam 4 DNA primase. Alright, mari kita padam semua ni jap. Saya padam So itu dah settle. Sekarang apa sudah akan jadi lepas ni? Well, sekarang ni akan datangnya satu lagi enzim. Ini pula enzim namanya DNA polymerase. DNA polymerase ni pula apa prosesnya? Tugasnya adalah untuk melakukan DNA synthesis. DNA synthesis tu apalah, tukar satu strand ni menjadi DNA. So, bagaimana? Well, senang je. DNA polymerase ni akan limpah je, terus terhasillah kita punya DNA. Tapi mungkin tertanya, arah mana? Kita kena ingat, kalau DNA synthesis, dia mesti dari arah 5' to 3'. Alright, jap, jelas. 5' to 3'. Ini adalah untuk DNA synthesis. So, kalau untuk leading strand, dia mesti sini 5', sini 3'. Kalau lagging, sini 5', 3'. So, itulah kalau pergerakan untuk DNA synthesis. Dia memang akan sentiasa 5' ke 3', okay? So, DNA polymerase ni akan lalu ke sini, lalu sini pun dia akan lalu untuk lagging strand untuk hasilkan DNA. Tapi belum lagi siap. Patutnya kalau buat DNA ni siap lah kan, tapi untuk lagging strand dia punya fragments tidak bersambung. Kita mau dia sambungkan supaya boleh hasilkan DNA. So akan ada satu lagi apa ni? Enzim yang dinamakan sebagai DNA ligase. Macam tak cantik pula. DNA ligase. Enzim ini akan tolong cantumkan semua Okazaki fragments ni. Dia akan cantumkan semua mRNA strand dan dia akan jadilah satu DNA sudah. So, DNA polymerase akan datang sini. DNA polymerase. Dia akan hasilkan DNA melalui DNA synthesis. Dan akhirnya kita dah selesaikan menghasilkan DNA baru, yaitu yang ini dan juga yang ini. So, dalam proses ni kamu perlu tahu saja apa function setiap satu yang terlibat. Mari kita list back. Untuk DNA helicase, dia adalah untuk unwinding. Ingat kata kunci ni je, unwinding. Di mana dia hasilkan 2 replication fork. Lepas tu DNA primase pula menghasilkan place primers on the strand.
yang akan dijadikan DNA nanti. DNA polymerase pula akan melakukan DNA synthesis. Dan ligase yang terakhir, enzim terakhir yang terlibat, akan menyambungkan kita punya Okazaki fragments. So dia macam ibarat menjadi glue lah, dia akan connect Okazaki fragments. Dan Okazaki fragments ni adalah basically primer, bukan primers, primers lah. Primers at the lagging strand, bukan leading, lagging strand. So harap dapat faham pasal topik DNA replication ini.